Powieść Mały Książę, pewnie Państwo znają. Przypomnę tylko, że ta powieść doczekała się ponad 50 milionów egzemplarzy, kilku tysięcy wydań i prawie 300 tłumaczeń. Teraz przygody chłopca w języku ojczystym mogą też poznawać Łemkowie. Właśnie ukazała się drukowana wersja Małego Księcia po łemkowsku. Za to, że Janygda narysował ołeczku, wkazał jemu jeden z dwóch obrazków, jaki chodem im był zrobyty. To fragment, w którym Mały Książę prosi autora książki o narysowanie baranka. Nie słonia połkniętego przez węża woła, ale zwykłego baranka. Autorem przekładu jest Piotr Krynicki. On to zrobił z takiej potrzeby serca, bo to jest jego ukochana książka i on strasznie chciał właśnie w swoim rodzimym języku tę książkę wydać. Chodziło nam przede wszystkim o to, żeby młodych ludzi zachęcić do czytania w języku łemkowskim, a akurat Mały Książę jest taką książką, która trafi i do najmłodszego pokolenia, i do średniego, i do starszego, jest książką uniwersalną. Na razie Małego Księcia w języku ojczystym będą czytać tylko lubuscy Łemkowie. Stowarzyszenie Lemko Tower, które wydało książkę, liczy na zainteresowanie nią całego środowiska Łemków w Polsce. Książka ma też bardzo dużo słów takich, które już w języku łemkowskim zostały jakby wyparte, na ich miejsca weszły polonizmy i myślę, że też dzięki temu, że te słowa są w tej książce zawarte, może te słowa łemkowskie już jakby zapomniane wrócą do języka potocznego, jakim się posługuje młodzież czy ogólnie Łemkowie u nas. Drukowane wydanie książki to nie jedyna niespodzianka. Już niedługo Małego Księcia po łemkowsku będzie można posłuchać. Właśnie zakończyły się prace nad audiobookiem. Samo nagrywanie trwało kilka dni w studiu, a później oczywiście prace montażowe jeszcze dopinamy wszystko na ostatni guzik, jeszcze prace trwają, ale już niebawem się pojawi. Książkę w wersji mówionej będzie można posłuchać też w internecie na stronie lemkoradio.pl. To jeszcze nie koniec wydawniczych aspiracji Stowarzyszenia Lemko Tower. Na język łemkowski mają być tłumaczone inne dzieła światowej literatury. Przekład Małego Księcia na język łemkowski został zrealizowany dzięki wsparciu Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji. To bez wątpienia, proszę Państwa, najbardziej prężna mniejszość narodowa, kto wie, czy nie w naszym kraju. Wyjątkowe projekty realizowane m.in. przez Lemko Tower to rzecz, którymi warto się chwalić, dlatego w Studiu Informacji Lubuskich będziemy dzisiaj gościć, a właściwie już gościmy panią Oksanę Graman i Daniela Choroszczaka. Witam serdecznie Państwa. Już za moment rozmowa, proszę Państwa, o tym, co Lemko Tower jeszcze zamierza robić w kwestii propagowania kultury łemkowskiej, a także co już udało się uczynić, bo przypomnę Państwu, że zespół Lemko Tower swego czasu występował nawet na Woodstocku, więc lepszej okazji do promocji tejże pięknej kultury być nie mogło. Dobry dzień. Dzień dobry, po łemkowsku mówię do Jacka Dreszki, który jest reporterem Informacji Lubuskich. Dobry dzień. Z takim akcentem. Dobry dzień. Zapytam Oksanę. I zapytaj też, co mają na koszulkach. Mnie zastanawia taki wizerunek, taka Możemy to pokazać jeszcze raz? Spróbujmy. Proszę, co to za postać? Kto to jest? Pani Oksano, może nam krzyknąć? Właściwie koszulki były przygotowane z okazji Lemkonaliów, czyli takich studenckich spotkań Łemków młodych. Super, this is Lemko. Proszę Państwa, tak wyglądają koszulki, ale też to, co wokół Łemków się dzieje od dłuższego czasu. Będziemy dzisiaj o tym rozmawiać za kilkanaście minut. Jacek Dreczka i newsy.